Hai, ti'n iawn? Iawn. Sy'n ti? Pam? Ni ddim coelio hyn, de, ond literally newid gyda hwn bore yma. So, i chdi fan'na. Diolch yn fawr. O'n i rhaid fel cadw i fi hun, de. O, So, cute. neis yn y rwm. Ond, Diolch. ie. Ystod ti? Iawn, diolch chi. Daniel dwi, by the way. Daniel, Flair. Flir. So, Diolch chi. so pam nes ti ddewis y bwyd yma? Achos mae'n edrych yn neis. Dyna di cwestiwn gyntaf fi, apparently. Nes i'n planio gofyn hynna, ond dwi wedi gofyn am barod, so, na fo. Ti'n mwyn licio chicken, really? Ti'n mwyn licio chicken? Ynddo. O'n i am gael stir fry, ond o'n i'n meddwl, Ie. bach yn anodd fita, yndi? Ti'n be, o'n i'n meddwl hynna bore yma, o'n i dda, dwi wedi dewis t-shirt gwyn. Gwyn. Dwi wedi dewis stir fry. Dwi unai really confident, neu dwi'n hollol hirt. Ond, Dwi'n napkin yma, siwa. so dwi angen iwsio'r bwrdd, no? Prifysgol dwi'n neud gwyddor amgylchedd. So, sbia ar pridd, mynd am walk bob un o hyn, tynnu lluniau. Mae'n anoddach y bidio. Dwi'n gael hynna. Da i ofyn cwestiwn yma, ynddi gyda. Flir, diolch iddo am y presant sydd gael. Cod y presant i fyny a dweud diolch. Diolch, da. Mae'n cute, yndi? Ni, dyma, ti'n licio piws. Ynddo? Sa'n awkward os a'ch ddim, fod honest. Ti'n gorau fi? O, ie? Ie. Wel, pink. A, mae'n matcha'r bwrdd, sort of. Ie, Munud mae rhywun yn cymryd diddordeb yna fi, dwi sort of anghofio be yn union dwi'n chwilio amdan. A lle bod fi'r rhy intense, dwi'n mwyn gwybod. Lle bod fi'n cymryd o'r rhy serious wedyn. Diolch licio mynd ar ei holidays. Ti'n licio mynd ar holidays, chdi? Wrth y modd. Reit. Bob tro, bob blwyddyn dwi angen ei siŵr bod fi'n mynd allan unwaith neu dwywaith y blwyddyn. Ti di bod blwyddyn yma? Do, blwyddyn yma eisi i Amsterdam mis Mawrth. Lle briliant. Di oedd yn y Red Lights District. Yn chyrthu mi, bos. Esti'r Red Light District? Red Lights District. Dwi'n gwybod beth ti'n sôn am. Na. Red Lights District. Ti'n meddwl bod yn dweud y gwir, Flir? Ti angen actually cael experience o dat. Dim oes be di, yda, Ti'n cochio hwn? meddyliau. Deud wrth yma, Flir, a diolch yn dweud y gwir. Na, dwi'n licio meddwl bod fi'n cael y profiadau gwahanol. Am hwnna'n un ohonyn nhw. O, chwarae teg. Mae'n neis am walk, ddo. Am walk. Mae'n lôn hir. Tynnu Dim tynnu lluniau, na, dim tynnu lluniau. Na, nes i adael y camera adre yna. Flir, pan bod o'r single o hyd? Cwestiwn chwythig arall gan Nain, a Flir yn gorfod cnoi cil drosto. Ers faint dwi'n single? Dwi'n meddwl ers 3 blynedd. Pam bod yn single, So dros prifysgol mae'n olau. Pam? Pam? Dyna dwi wedi gofyn fi fydd hyn hefyd. Os ti'n fatab, dwi'n gwybod. Sgynna o nickname? Gynnech chi nickname? Nickname. O, na. Mae rhan fwy o ffrindiau fi'n gael fi'n Borat. Borat? Pam? Borat. Wel, so pan mae'n eitha 10 oed, iawn, o'n i efo'r mwstash gweitha ti i oed i gweld. A dwi'n cofio cerad i fewn ar y bus, diwrnod gynta, ysgol. A beth gynta nath rhywun ei o sefyll i fyny, o rhywun hynach a fi, just pointi ar fi a dweud, ylwch Borat. A ni dda, oce. So nes i eistedd lawr y ffrynt a mynd i sticker sy'n. Deud wrth oedd bach yn carnifal Gwyn Llansyndwy, bach ti'n 8 oed. Mae yna stori'n fama. Ie. O'n i... Rhaid ti ddeud, Flir, reit Andy. O'n i arfer bod yn Carnival Queen yn Llansyndwy. O ia, o Nain ar fel y Canol Queen pan oedd hi'n i fath. Pan oedd chdi'n 8 oed. Canol Queen Pan o'n i'n 8. O, oedd hi yn y 30s. Rhyw dro, neu 40s. Oedd o dda ar yr amser, de. Gen ti rhywbeth mewn common, felly? Pan o'ch chdi'n 8 oed yna oedd amser gorau. Ie, prime time. Prime time, highlight. Ie. Cofio wenu, Flir? Gwena? Be di'r profiad gorau ti wedi cael ta? O'n i arfer chwarae ffwtbol. O ia? Gysi trials i Gymru. O ia? Chwarae teg? Dwi'n meddwl, hynna'n brofiad reit fawr. Amser ar ben, a ti ddeud tas ardd o fo? Iawn. Wel, yn neis cyfarfod chdi na fi. A chdi ta? Hwyl Na, awr. neis gwrdd chdi. A chdi. Iawn.
Ta. Ydy fi. Ta. Ta.